Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Update di video kali ini saya akan sedikit memberikan pengalaman saya waktu saya bisa membeli korek Zippo Amerika original yang ini, seri Zippo Ball angka 8. Ya, ini koreknya. Ini tempo hari saya beli dengan cara mengumpulkan uang sedikit demi sedikit. Jadi saya mengumpulkan uang sedikit demi sedikit, menyisihkan uang sedikit yang sudah saya kumpulkan, dan akhirnya saya bisa membeli korek Zippo Amerika ini. Ya, inilah barangnya. Yang tempo hari juga ada video unboxingnya. Zippo seri angka 8 bola biliar. Ya, ini kotak dus, ini segel oranye-nya. Jadi memang waktu itu saya kepengen sekali mendapatkan korek Zippo ini, yang dimana harganya sedikit mahal, tapi saya suka dan saya berniat untuk memilikinya. Dan dimana saat itu saya tidak ada uang, jadi saya mengumpulkan, menyisihkan uang sedikit demi sedikit untuk mendapatkan korek ini, dan akhirnya saya dapatkan juga. Kenapa saya suka desain dari korek Zippo ini? Karena menurut saya korek ini tampilan santai tapi pasti, dengan motif angka 8 yang menurut saya cukup simpel, tidak banyak terlalu motif bergambar warna ini warna itu, hanya warna hitam dan putih dibalur dengan angka 8 berwarna hitam. Ya, inilah barangnya. Insert juga oke. Jadi sedikit berbagi pengalaman saya buat kawan-kawan yang mau mendapatkan korek Zippo Amerika tetapi rezekinya belum cukup. Tips dari saya ialah kumpulin uang sedikit demi sedikit biar kawan-kawan bisa mendapatkan korek Zippo yang diimpikan. Dan alhamdulillah saya berhasil mendapatkan korek ini. Sebenarnya saya ini tidak merokok, jadi korek Zippo ini saya suka, dan untuk mengkoleksi korek Zippo saya gunakan untuk korek Zippo sebagai bermain trik. Jadi saya suka trik Zippo di luar dari menggunakan korek Zippo ini untuk merokok. Oke, semoga bermanfaat dan kawan-kawan sekalian suka dengan channel saya. Subscribe yang belum subscribe. Ya, demikian. Terima kasih. Salam Jeling Indonesia.